พระองค์ท่านรับสั่งบอกว่าสาเหตุที่ตั้งคำว่ามูลนิธิชัยพัฒนาเพราะว่าปัญหาที่ชาวโลกกำลังเผชิญอยู่นั้นมันใหญ่โตขึ้นไปทุกทีมันไม่ใช่เป็นปัญหาแล้วนะครับมันกลายเป็นสงครามที่มนุษย์ทุกตัวตนเนี่ยนะครับต้องลุกขึ้นมาต่อสู้แต่การต่อสู้นี้เราไม่ใช้อาวุธฆ่ากันแต่เราจะใช้การพัฒนานั้นเอาชนะให้ได้เอาชนะปัญหาให้ได้และปัญหาวันนี้ก็นี่แหละครับผลสุดท้ายก็ย้อนกลับมาปัจจัยสี่หน้าประหลาดนะครับประสบการณ์2-3 ปีที่ผ่านมานี้เราเจอทั้งโรคระบาดและสงครามโรคระบาดก็ต้องเดี๋ยวกลับมาดูแลทรัพยากรและความพร้อมที่จะเผชิญกับโรคระบาดอีกมันก็หนีไม่พ้นที่จะต้องเอาสิ่งรอบๆข้างเราเนี่ยนะครับมาแปรสภาพให้กลายเป็นวัคซีนให้กลายเป็นข้าวของแม้กระทั่งแมสง่ายๆที่พยายามกันกรองเอาโรคระบาดต่างๆเข้ามาหาตัวเราเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่ต้องโกยเข้ามาทั้งนั้นต้องผลิตเท่านั้นต้องมีเทคโนโลยีเข้ามาด้วยสงครามก็แปลกนะครับวันนี้การทำลายล้างด้วยอาวุธนั้นกลายเป็นไม่ใช่เรื่องสำคัญเท่าไหร่นะครับแต่ผลกระทบจากการใช้อาวุธที่เข้าไปทำลายโครงสร้างต่างๆนั้นเพื่อมุ่งหวังให้เกิดความขาดแคลนดินน้ำลมไฟอีกแล้วครับชัดเจนที่สุดคือขาดแคลนด้านอาหารราคาปุ๋ยแพงขึ้นค่าน้ำมันแพงขึ้นอะไรแพงขึ้นความลำบากมาปรากฏกับพื้นที่กว้างขวางยิ่งกว่าระเบิดปรมาณูจะลงไปทั้งลูกหรือตั้งไปประวัติศาสตร์ก็เรียนรู้มาแล้วประมาณ200,000 กว่าชีวิตแต่นี่ยิงจรวดเพื่อบังคับให้เกิดการขาดแคลนด้านอาหารมันกระทบคนเป็นล้านๆคนนะครับประเทศทั้งประเทศเลยนะครับตกอยู่ในสภาวะที่จะทุกข์ร้อนต่อไปเห็นไหมครับเพราะในคำนี้วันนี้เข้าใจกันหรือยังที่พระเจ้าอยู่หัวรับสั่งง่ายๆคำง่ายๆที่เราไม่ประทับใจเลยนะครับคือให้พออยู่พอกินให้ได้ต้องอยู่ให้พอกินให้พอด้วยเราก็ไม่สะใจของเราเพราะว่าเราอยากร่ำรวยเราอยากเป็นคนที่มีทรัพยากรเยอะแยะไปหมดมีในความครอบครองหรืออะไรแต่ความจริงนั้นนัยยะของคำว่าพออยู่พอกินนั้นมันมีความสำคัญท่านทั้งหลายครับวันนี้มนุษย์ไม่ใช่ไม่รู้ตัวนะครับรู้ตัวครับเราเจอประโยคอย่างมากมายก่ายกองเลยนะครับเราเริ่มได้ยินก็ back to basic ขึ้นสูงสุดกลับคืนสู่สามัญเราได้ยินคำว่า small is beautiful ของชูมาเกอร์เราได้ยินคำว่า green technology เราได้ยินคำว่า circular economy เราได้ยินคำว่า creative economy ล้วนแล้วแต่มนุษย์พยายามแสวงหาทางออกไม่ใช่ผมถึงบอกไม่ใช่ไม่รู้ปัญหาครับรู้ปัญหาพยายามแสวงหาทางออกเหลือประเด็นเดียวว่าลงมือทำหรือยังคุณตาปนาบอกว่าให้ทำตั้งแต่วันนี้ความจริงต้องทำเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วครั้งแรกที่จัดสัมมนาหวังว่าวันนี้จะเกิดผลแล้วก็คิดว่าเกิดพอสมควรแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้น้อยหน้าใครเลยนะครับต่างประเทศจะคิดคำคิดประโยคคิดแนวความคิดอะไรมากันแล้วแต่นั้นพระบาทสมเด็จอยู่หัวรัชกาลที่ 9ก็ไม่ได้น้อยหน้าชาวโลกเหมือนกันก็เสนอเศรษฐกิจพอเพียงขึ้นมาเศรษฐกิจพอเพียงขอสักทีนะครับอย่าไปแปลว่าต้องขุดล่องผักอะไรต่ออะไรมันชาวโลกต้องประกอบด้วยหลายอย่างนะครับประเทศทั้งอุตสาหกรรมทั้งเกษตรทั้งอะไรแม้กระทั่งตัวผมเองข้าราชการเกษียณอย่างผมอายุ80 กว่าจะให้ผมไปฟันดินปลูกผักปลูกหญ้าอะไรครับอย่างที่แสดงกันขึ้นมาไม่ใช่ครับวิธีคิดไปสู่ Better World อะไรอย่างที่เขียนไว้บนหน้าจอเนี่ยพระองค์ท่านก็มีคำตอบเป้าหมายให้เหมือนกันเป้าหมายวันแรกเสด็จขึ้นครองราชย์คือประโยชน์สุขพระองค์ท่านไม่ได้รับสั่งถึงความร่ำรวยค่าอะไรต่ออะไรเลยแต่ตรงข้ามกระโดดข้ามความร่ำรวยเสร็จแล้วทำอะไรเป็นประโยชน์หรือเปล่าแล้วประโยชน์นั้นก่อให้เกิดความสุขหรือเปล่าไปเหนือชั้นเข้าไปจากไอ้ของสมมุติเลยซ้ำไป
แล้วเมื่อเกิดวิกฤตในปี 3940 นั้นอีก2 ปีถัดมาเราก็ได้ยินคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงท่านทั้งหลายครับน่าประหลาดอย่างยิ่งเลยคนพูดเศรษฐกิจพอเพียงกันเยอะแยะมากมายในห้องนี่เหลียวซ้ายจนคอเอียงเหลียวขวาผมอยากจะถามท่านเคยเห็นคำจำกัดความที่เป็นทางการไหมครับคำจำกัดความเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงพระราชทานมาเลยครับมีแค่13 บรรทัดครับไปหาอ่านกันหน่อยเถอะติดต่อผมก็ได้นะครับจะควรจะพิมพ์แจกหรือในงานนี่คุณสถาปนาจะขึ้นจอหรือจะอะไรกันแล้วแต่หรือข้างนอกจะมีแสดงผมหรือเปล่าไม่ทราบ13 บรรทัดนี่ครับอย่าลืมนะท่านจะออกมาในปี42มันผ่านมา20 ปีแล้วต้องเตือนประหลาดอย่างยิ่งเลย13 บรรทัดเนี่ยท่านเตือนสิ่งหนึ่งเนี่ย3 ครั้งด้วยกันนะครับอะไรรู้ไหมครับความเปลี่ยนแปลงครับ3 บรรทัดแรกเราเจอคำว่าตามให้ทันโลกาภิวัตน์นะไม่ใช่ตามโลกาภิวัตน์นะให้รู้เท่าทันโลกาภิวัตน์นะครับอันไหนดีก็ตามอันไหนไม่ดีก็หนีซะหรือว่าทำลายซะถัดมาอีก3 บรรทัดเท่านั้นเองระวังนะต้องเตรียมให้พร้อมเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงทั้งภายนอกภายในผมจำขึ้นใจหมดอะนี่เตือนครั้งที่2และ1 บรรทัดก่อนจะจบอุตส่าห์เตือนอีกทีนึงครับด้วยความเป็นห่วงเหลือเกินระวังนะความเปลี่ยนแปลงนี้มันมาอย่างรวดเร็วเลยนะครับและมาทุกมิติด้วยไม่ว่าเศรษฐกิจสังคมการเมืองสภาพสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆและจริงไหมครับเมื่อ2 ปีที่แล้วอยู่ดีระบินหายไปจากท้องฟ้าหมดเลยเราไม่สามารถจะติดต่อกันได้ภาวะปกติแม้ก็ต้องผลจะเตือนวันนี้เราต้องชูหน้ากันครึ่งเดียวเท่านั้นนะครับจะเจอใครต้องเปิดหน้าให้ดูว่าผมคนนั้นคนนี้อะไรต่ออะไรสภาพชีวิตมันเปลี่ยนไปหมดเลยเนี่ยการเปลี่ยนแปลงไปครับแล้วถ้าปรับตัวไม่ทันอะไรไม่ทันมันมีอีกคำรอเราอยู่นะครับ disruption ครับ disruption ครับคือพ่ายแพ้พินาศโดยสิ้นเชิงหายไปจากวงจรของชีวิตนะวันนี้ฝ่ายผู้จัดคือคุณธรรมนาบอกว่าช่วยอธิบายเศรษฐกิจพอเพียงอีกสักครั้งหนึ่งสิผมมีเวลาเหลืออีกแค่7 นาที8 นาทีฉบับย่อง่ายๆเลยนะครับไม่ใช่ลุกขึ้นมาปลูกทุกอย่างที่กินทุกอย่างที่ปลูกอะไรอย่างที่ว่าต้องไปเหนือกว่านั้นเยอะครับก็ไม่ว่านะครับไม่ว่ามีที่ก็เชิญเถอะพระองค์ท่านให้หลักความคิดอยู่3 ประการด้วยกันจะทำอะไรก็แล้วแต่จะทำอุตสาหกรรมจะทำการเกษตรจะทำแม้กระทั่งข้าราชการเกษียณจะประคองชีวิตอยู่ในโลกนี้หลักธรรมะ3 ประการนั้นคือพอประมาณมีเหตุมีผลมีภูมิคุ้มกันหมายความว่าอะไรครับขั้นแรกที่สุดนั้นก่อนจะทำอะไรช่วยประเมินสถานการณ์ประเมินตัวเองประเมินทุนรอนก่อนได้ไหมครับเพราะว่าคำพอประมาณนั้นถ้าไปย้อนดูถ้าถามท่านผู้หญิงบุตรีซึ่งเชี่ยวชาญภาษาไทยมากกว่าผมเยอะนะก็ต้องประมาณแก่ตนต้องเอาขนาดทุนของตัวเองเป็นที่ตั้งง่ายๆหน่อยผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะเตือนเราทำอะไรอย่าให้เกินตัวที่สำคัญเรารู้จักตัวเราไหมเราเป็นนายกรัฐมนตรีเรารู้จักประเทศเราไหมคนไทยนั้นมีจุดอ่อนอันชอบรู้เขาแต่ไม่รู้เรารู้หมดเหตุการณ์ทั่วโลกอะไรแต่ว่าตัวเราเองนั้นมักจะไม่รู้เพราะประการแรกต้องประเมินตัวเองก่อนคำว่าพอประมาณคือประเมินตัวเองก่อนเพื่อให้รู้ว่าทุนของเราอยู่ตรงไหนเมื่อประเมินรู้ทุนแล้วถ้าทันการเกษตรรู้ทุนดินรู้ทุนน้ำรู้ปัจจัยการผลิตแล้วคราวนี้ท่านใช้บอกว่าให้ใช้เหตุผลเป็นเครื่องนำทางนะเพราะถ้าไม่ใช้เหตุผลเป็นเครื่องนำทางนั้นความโลภมันจะนำเราแทน
เราจะกระหายเราจะกวาดพยายามจะลงทุนเพื่อให้กำไรมากที่สุดอะไรต่ออะไรที่สุดเนี่ยนะครับไม่เอาใช้เหตุใช้ผลครับซึ่งเหตุผลนั้นมันมาจากสติและปัญญาในวันนี้ผมอายุขนาดนี้ถ้าอยู่ด้วยความโลภไปกินของดีๆไปอะไรต่ออะไรสนุกสนานเพราะตอนนี้พอแก่เท่าสตุ้งสตางค์พอมีนี่ก็ enjoy life อย่างชนิดที่ไม่มีสาเหตุไม่มีขอบเขตนะแล้วผลสุดท้ายสุขภาพผมก็แย่นะครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นถ้าไม่มีเหตุผลนั้นมันจะทำลายเราทั้งสิ้นเลยหลังจากทำ self assessment เสร็จแล้วการดำเนินชีวิตนั้นให้ใช้หลักของการที่มัน feasible หรือไม่ feasible อะไรก็แล้วแต่นะครับมันให้ benefit หรือเปล่าและภูมิคุ้มกันนั้นคืออะไรครับภูมิคุ้มกันคือบริหารความเสี่ยงอยู่ตลอดเวลาด้วยเพราะโลกนี้มันเปลี่ยนต้องเตรียมให้พร้อมเมื่อแถมเงื่อนไขอีก2 ข้อด้วยกันข้อแรกที่สุดนั้นต้องให้ทันโลกเพราะโลกมันเปลี่ยนรอบรู้รอบคอบระมัดระวังอย่างที่ทรงสอนนั้นก็ต้องให้ทันนะครับทุกสิ่งทุกอย่างยุคข้อมูลข่าวสารเวลานี้ชั่วประเดี๋ยวเดียวเท่านั้นเองโลกมันเปลี่ยนไปเท่าไหร่ก็ไม่ทราบต้องตามให้ทันคนไหนสามารถตามทันมีอินโนเวชันไปดักทางไว้ก่อนคนนั้นชนะครับถ้าคนไหนแค่ตามทันเสมอตัวครับถ้าคนไหนตามความเปลี่ยนแปลงไม่ทัน disruption ครับทุกอย่างมันอัตโนมัติหมดแล้วนะครับก็จะเลือกเอากันแล้วกันจะดำเนินชีวิตอย่างไรและแน่นอนทรงเตือนอีกอันหนึ่งคือเรื่องมีคุณธรรมต่างประเทศก็มี Good Governance มาตั้งแต่ปีพร้อมๆกับ Bubble Economy มีคำหนึ่งตามมาด้วยคือ Good Governance วันนี้องค์กรเอกชนก็มี Corporate Governance เรื่องคุณธรรมสำคัญอยากกินอย่าโกงทรงแช่งไว้แล้วนะครับเป็นครั้งแรกที่พระองค์ที่ผมได้ยินอะไรที่ทรงรับสั่งอย่างรุนแรงเลยนะครับ35 ปีที่เดินตามเรียนรู้จากพระองค์ท่านไม่ได้ถวายงานอะไรพระองค์ท่านหรอกวันนั้นเป็นวันแรกที่ผมพระองค์ท่านรับสั่งอะไรเห็นพระองค์ท่านรับสั่งอะไรด้วยความรุนแรงและพระองค์ท่านรู้ตัวด้วยนะครับใครทุจริตแม้นิดเดียวขอให้มีอันเป็นไปพูดอย่างนี้หยาบคายนะไปอ่านดูสิครับหยาบคายนะรู้พระองค์นะครับแต่ต้องพูดพระองค์อาการเหลือที่จะรักษาแล้วนะครับแล้วผลสุดท้ายอะไรครับเป้าหมายก็เป้าหมายคล้ายๆกับที่ท่านเขียนเนี่ยสมดุลที่ดีเพื่อโลกที่ดีกว่าอะไรก็แล้วแต่ผมอยากบอกเพื่อความอยู่รอดของเรานะครับมันอาจจะไม่ดีมันอาจจะไม่ทันแต่เพื่อความอยู่รอดของเราและ next generation ด้วยนะครับอย่าลืมนะเราไม่ได้อยู่ในภาวะของเราอันเดียวคำว่ายั่งยืนคือยั่งยืนไปสู่คนรุ่นหน้าเนี่ยครับคือลูกหลานเราที่จะดำรงชีวิตอยู่บนแผ่นดินนี้ตลอดไปครับพูดง่ายๆก็กลับมาสู่คำว่ายั่งยืนแต่พระองค์ท่านพระราชทานถึง3 เป้าหมายด้วยกันสมดุลมั่นคงยั่งยืนครับถ้าสามารถดำเนินชีวิตไปทุกอย่างตามขั้นตอนตามหลักการแล้วประเมินให้สอดคล้องกับทุนรักษาแต่ความพอเพียงความพอดีเดินทางเส้นกลางสายกลางตลอดเวลาผลสุดท้ายชีวิตเราจะอยู่รอดบนโลกใบนี้ครับหน้าที่ภารกิจไม่ใช่เฉพาะคนไทยอย่างเดียวแต่เป็นหน้าที่ของชาวโลกทั้งโลกจะต้องลงมือทำและทำให้ทันการด้วยเพราะว่าความพินาศมันมาเร็วเหลือเกินนะครับไม่ว่าจะแง่ของภูมิศาสตร์ของคนของมนุษย์หรืออะไรต่ออะไรก็แล้วแต่เพราะนั้นในวาระสั้นๆที่ได้รับมอบหมายนี้ก็ขอรวบรวมประมวลเอาสิ่งที่ได้เรียนรู้มาจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9นั้นส่งต่อไปให้พวกเราทั้งหลายเพื่อจะได้รักษาแผ่นดินนี้ให้อยู่ตลอดต่อไปด้วยครับขอบคุณมากครับกราบขอบพระคุณท่านดร.สุเมธเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะเรียนเชิญท่านอยู่กับเราบนเวทีก่อนนะคะอีกสักครู่จะนำทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการนะคะและในลำดับต่อไปค่ะดิฉันขอกราบเรียนเชิญผู้บริหารอีก6ท่านนะคะที่จะร่วมทำพิธีเปิดในลำดับต่อไป Next, ladies and gentlemen, is the opening ceremony.
ขอเรียนเชิญท่านผู้หญิงบุตรีวีระไวยทยะประธานกรรมการมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์คุณถาปณะศิริวัฒนภักดีกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนคุณรุ่งโรจน์รังสีโยภาสกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชนคุณธีรพงษ์จันทร์สิริประธานเจ้าที่บริหารบริษัทไทยยูเนียนกรุ๊ปจำกัดมหาชนดร.ชยาจันทวสุรองกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานบริหารความยั่งยืนองค์กรบริษัท PTT Global Chemical จำกัดคุณปนช ศิริวัฒนภักดีประธานเจ้าที่บริหาร Group CEO บริษัท Frasers Property Limited ในช่วงนี้ก็เข้าสู่เวลาสำคัญนะคะที่เราจะนำทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการของ Sustainability Expo 2022 นะคะซึ่งก็จะเปิดกันอย่างยิ่งใหญ่ในวันนี้เราจะมาร่วมนับถอยหลังไปด้วยกันนะคะโดยการให้สัญญาณทุกท่านเราจะมีลูกบอลค่ะที่จะไกลด์ลงมาด้านขวาของทุกท่านนะคะและเมื่อเค้าดาวน์นับถอยหลังให้ทุกท่านนั้นได้มีการประสานมือนะคะใต้ลูกบอลก็จะเป็นสัญญาณของการเปิดงานอย่างเป็นทางการนะคะอีกสักครู่เราจะนำทุกท่านเข้าสู่การเปิดงานอย่างเป็นทางการนะคะเรากำลังรอคุณชยาจันทวสุค่ะท่านรองกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานบริหารความยั่งยืนองค์กรบริษัท PTT Global Chemical จำกัดนะคะท่านมาอยู่กับเราแล้วนะคะหมายห้องนี้วันนี้ยิ่งใหญ่นะคะอาจจะเดินไกลนิดหนึ่งนะคะในที่สุดก็มาถึงพร้อมครบทุกท่านนะคะเพื่อจะนำทุกท่านเข้าสู่การเปิดงานอย่างเป็นทางการของ SX 2022พร้อมแล้วไหมคะทุกท่านพร้อมแล้วสักครู่เดียวนะคะเมื่อสักครู่เราก็ได้ฟังแนวคิดที่น่าสนใจนะคะในการส่งเสริมในเรื่องของความยั่งยืนละค่ะขออนุญาตเรียนเชิญคุณต้องใจธนชานันท์นะคะให้เกียรติขึ้นมาทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะคะคุณท่องใจก็เป็นกรรมการของคณะการจัดงาน SX 2022นะคะกราบเรียนเชิญนะคะก็ถือว่าเป็นงานที่จะเปิดอย่างยิ่งใหญ่นะคะได้รับความร่วมแรงร่วมใจจากทุกท่านที่อยู่กับเราที่นี่ละค่ะแล้วเดี๋ยวฮันนี่นับถอยหลังนะคะก็อยากให้ทุกท่านที่อยู่ตรงนี้ร่วมนับถอยหลังไปด้วยกันนะคะให้ท่านผู้บริหารได้ประสานแตะบอลและก็จะเป็นสัญญาณของการเปิดอย่างเป็นทางการนะคะให้ท่านสื่อมวลชนได้มีการบันทึกภาพในช็อตนี้ไว้พร้อมไหมคะทุกท่านพร้อมไหมคะถ้าพร้อมแล้ว3 2 1เชิญค่ะเสียงประมือดังๆด้วยนะคะทุกท่านนี่คือสัญลักษณ์ของการรวมพลังร่วมกันสร้างความยั่งยืน Sufficiency for Sustainability พอเพียงยั่งยืนเพื่อโลกขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ Ladies and gentlemen, this is a important symbol of joining hands to create sufficiency for sustainability, sustainability for our world เป็นความยินดีที่ทุกท่านได้มาร่วมกัน launching forward นะคะเพื่อก้าวไปข้างหน้าเพื่อความสมดุลที่ดีเพื่อโลกที่ดีกว่า Good Balance Better World นั่นเองนะคะขอขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะและขอกราบขอบพระคุณท่านประธานในพิธีท่านดร.สุเมธด้วยนะคะขอบคุณท่านคณะผู้บริหารที่ได้มาร่วมกันทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะคะพอเพียงยั่งยืนเพื่อโลกก็เป็นแนวคิดที่เราได้รับฟังกันไปนะคะ
So, ladies and gentlemen, up next we have a talk session that is coming up. But from the expo itself, we now understand that it is a knowledge-sharing platform to showcase policies, initiatives, and innovations. And perhaps it can show us that different sustainable concepts can actually connect. And that can be an important trajectory for Thailand to achieve its sustainable development goals and to also help foster sustainable development practices around the world. So it is actually one of the very important exhibitions in the region, I would say. And of course, from what we heard earlier was also the importance of the sufficiency for sustainability principle. In fact, it's a royal initiative that has been inspired by His Majesty the late King. And the concept of sustainable sufficiency economic policy philosophy can be applied to all levels of the society, from individuals to companies and in fact to countries as well. At the expo itself this year, SX Expo 2022, it will highlight some of the many examples that can actually be a guidance to all of you, helping promote balanced living and contribute to accomplishing sustainable development goals. And of course, in just a few moments from now, you will be hearing an important session that is coming up, which of course will be the perspectives on sustainability by sustainable enthusiasts who have come from different sectors and will be joining us today. So as for the fair itself, which begins today until the 2nd of October here at the Queen's Circuit National Convention Center, we have a number of exhibitions which has been designed to not only inspire but also to educate those of us here, people coming to join us, the society at large. There are 4 different zones for you to enjoy. We have the SEP, Sufficiency Economic Philosophy, and of course we have Better Me, Better Living, and Better Community. So a lot of zones actually showcases different things. For Better Me, for instance, showcases innovations in healthcare, future food, agricultural technology. And then we have Better Living Zone that promotes the circular economy concepts by showcasing some practices on clean energy and also responsible production and consumption. And also we have a number of shops, 200 shops that will be selling community-made products, sustainable living designs, and innovative products for a better environment. Coming up, as mentioned, we do have a talk session, and we will be hearing perspectives from people coming from various sectors. We have the CEO of Mae Pha Luang Foundation, UNDP resident representative. We have the director of the SX Expo 2022, youth delegate from UN Youth for Climate 2021 and 2022. We also have a special moderator for the session, who I believe will be coming in just a few moments from now. เอาละค่ะอีกสักครู่หนึ่งนะคะก็จะเข้าสู่ช่วงของการทอล์กพิเศษกันแล้วนะคะทุกท่านก็จะได้พบกับต้นแบบของการพัฒนาความยั่งยืนผ่านมุมมองแล้วก็ประสบการณ์นะคะของบุคคลหลากหลายในรูปแบบของการเสวนานะคะซึ่งตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะคะที่จะนำทุกท่านเข้าสู่การพูดคุยในหัวข้อต่อไปจะมีความน่าสนใจอย่างไรกันบ้างนั้นไปติดตามกันเลยค่ะ I believe now that we are ready to lead you into the panel discussion. So without further ado, I'd like to call upon Mom Luang Ditpanatta Disakun, CEO of Mae Pha Luang Foundation under the royal patronage, to the stage, our panelists. Mr. Renat Meyer, UNDP resident representative to Thailand. Kun Tong Chai Thanachanan, director of SX Expo 2022 organizing committee. Kun Aminta Permpoon Wiwat, youth delegate, UN Youth for Climate 2021 and 2022. A big round of applause, please, and a special moderator for the session, Kun Suthichai Yun. เอาละค่ะเรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะเป็นอีกหนึ่งเซสชั่นที่น่าติดตามแน่นอนค่ะเอาละค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะขอส่งมอบเวทีให้กับคุณสุทธิชัยเชิญเลยค่ะ
we are safe without the mask. So good afternoon. Welcome to this very important panel on the perspectives from people from various sectors on sustainable development, which has been a very prominent topic in the past few years, but there's still a lot of work to be done. And today, I think four of us on the panel will try to give from our perspective what we believe to be the next step that should be taken by us, individuals, and our own organizations. We have Kun Mom Luang Ditpanada Disakun, who is the CEO of Mae Fa Luang Foundation under royal patronage. We have Kun Reno Mayor, UNDP resident representative to Thailand. Kun Tong Chai Thanachanan, who is the director of the SX 2022 Organizing Committee. Kun Aminta Phem Phulviwat, who is the UN Youth for Climate 2021 and 2022. We'll start with the very basic questions of the main difference that you see or similarities between the concept of sufficiency for sustainability, the relationship between sufficiency economy philosophy and the UN Sustainable Development Goals, the UN SDGs. What are the relationships? What do you think are the similarities and the differences, and how can these two concepts be incorporated together in our next step in trying to achieve the goals of sustainable development? Kun Ditpanada. สวัสดีครับภาษา English, I think. Okay. That's what I've been told. Okay. I think that the two concepts are mutually reinforcing. The SDG is probably the world's most recognized guidelines to move us towards solving certain sets of problems. The SEP concept of His Majesty the late King, as Dr. Sumet has mentioned, is more about, I would say, an intel inside, or it would be a process in which us individually and us organization, corporates can use to further enhance the SDGs. We are talking about the concept that circled around issues such as self-immunity, resiliency, with some very core and key concepts of issue of morality, knowledge, and so on and so forth, which if we can do it properly, we'll be able to enhance the effectiveness of the SDGs. And I think it's open-ended enough for all of us to interpret in our own ways, for us entity organizations to also interpret in our own ways in order to move ahead and achieve the SDG goals. So they both support each other. Yes, they are mutually reinforcing one another. And in practice, when people mention the two concepts, how do they adopt it within their own organization? I think the world today, we need to move towards creating more impact. We can't simply look at returns to companies or individual, but we have to look at a bigger landscape. If I am to
maybe point out one of the very, very critical issue, which is climate change. I think that we need to do a lot more in order to do that. And I think that the SEP, which teach us about consuming in moderation, we can then deploy that towards reducing waste. We can deploy that towards using less energy. I think it really depends on how we interpret. And then it's, as I said, it's open-ended enough for all of us. But we need to first understand where we want to get to and what kind of specific issues of the SDGs that we would like to address. Mr. Mayor, from an outsider's point of view, late His Majesty the King's concept of SEP, in fact, most Thais would learn about SEP before, about the UN goals, sustainable goals, development goals. But once we hear both concepts, we will try to compare them. And as Kun Ditpanada said, we would try to collaborate, try to incorporate the two concepts into our real practice here. From your viewpoint, can they be incorporated in a very effective way, seamless way? Not only they can, but they should, I would say. Right? Let me start from the SDGs, right? From a UN perspective. And I think sometimes we skip too quickly on the breakthrough that the SDGs are. It is the first time in humanity's history that we get a consensus from all member states on this planet around a common agenda. And I think this is extremely powerful because not only does it help countries to share the same vision in terms of the direction that they're going and they're taking on their development pathway, starting from different positions and going at different paces. But if we would all stand up and start walking, we all have our ways of doing it. But if we know where we're going, right, it is much more efficient and powerful than first sorting it out where it is that is our ultimate direction. As long as we know the destination, exactly, the journey can be different. The journey can be different, but at some point it's very important that we keep focus on where it is that we want to go, right? And that's really the beauty of the SDGs. But our experience as a UN agencies has shown then the best way of being efficient in each of the countries where we operate is to localize the SDGs, right? To make sure that there is ownership and buy-in by the community so that it's not something that is perceived as being forced upon, right? It's not a top-down impression. And in that way, for us here in Thailand, we're blessed because the SEP, when you unpack them, there are so many common principles and values than those that you will recognize in Agenda 2030 or in the Millennium Declaration, which is the key document out of which the SDGs are coming from, right? So in a way, this exercise of localizing the SDGs to a Thai context is done. And the SEP for us is very much this inspiration to align the principles and values that underpin the 17 goals and the Millennium Declaration to a Thai context. So I've been very lucky because this spares me a lot of work. I don't need to explain, to advocate, and to further promote those values. I can just refer to this sufficiency economy philosophy, which is so strongly rooted in the vision that Thailand has for its development. Now, there are, of course, a lot of similarities, a few differences, nevertheless. Right? The SDGs is a political global commitment. Right? There is accountability behind those 17 goals and a whole monitoring system. But in a way, when you interact with development actors in Thailand, they refer to the SEP very much in the same way, right? As a source of inspiration, as a motivational element. And usually, from my experience, very much first in the, I would call it the green agenda, right? The concepts of resilience, sustainability.
But what is, I think, very important for us in the UN is bringing it back to a rights dimension, a human rights dimension. And if you unpack each of the SDGs, you fall back on a fundamental right that people all aspire, to have fulfilled. And one of the values of SCP is also this concept of community empowerment. Yes. Right? It has, for it to translate from a vision to a reality, we need to empower people and communities behind those values. So if you translate this in a maybe a more normative UN jargon type of approach, you would also fall back on a rights agenda, empowering the people and the community for them to fulfill their aspirations using those principles that are underpinning the SEP. You said it should not be top-down. What about government, private sector? Are they on the same footing, or you think at the moment there is more need for the private sector to understand the goals, or is it the other way around, that the government may have to learn from the private sector now? Now you're putting me in a very difficult spot here. No, but it's a very good question, and I think this also has evolved. Well, right? I asked you the question because you are from the UNDP. If I ask a Thai personality, it may be even more difficult to answer. Sure. So let me try. Let me try to answer without hurting anybody's feeling in the room here, Well, because we have a good mix. You can hurt feelings as long as you make things clearer. What I would say is that I think maybe 10, 15 years ago, I would have spent much more time convincing the private sector that abiding by principles of sustainability and resilience was not going, they should not look at it from a cost perspective, right? And I think today, they are very quick to understand that unless they invest in sustainability, their profitability is going to go down, right? So this whole exercise of explanation, I think we're past that, right? And now what we see is precisely what you're hinting at, and we've seen this, for example, in the commitment to net zero and the whole emission targets that initially we were hoping countries would take, but we've seen private sector be quicker, including in Thailand, right? When it comes to announcing goals and targets. Now, of course, a CEO's responsibility vis-a-vis a prime minister and a government official responsibility is two different things, and the machineries behind each are different, right? But I think the agility of a business, a well-run business who's understood and integrated the principles of sustainability in their business model has the ability to be quick. Yeah. Right? A government still has a bureaucracy, still has rules and regulations and laws that sometimes needs fixing and adjusting to those new targets and this new vision. So it might be slowed down, but it's really, one cannot work with the other, right? We need the regulatory role of the government and the state to provide a conducive environment, and we of course need the business sector to provide the growth, but the sustainable growth. So what's very important today is to qualify the type of growth or the type of employment that we want the business sector to produce. Yes, thank you. Kun Aminta, from a young person's viewpoint, perspective, how do you see the two concepts, SEP and UN SDG? I think that SEP is very important, and I think that sustainability is rooted at the very core of SEP. Because as a young person, I've always grown up hearing about SEP. People talk about His Majesty King Bhumibol Adulyadej, and also how it can be implemented, as our previous speakers have said, about self-immunity, prudence, knowledge, all of those things. But the thing that I can see as to how it relates to the UN SDGs is that it promotes resilience and also accountability. The thing is that these approaches, they're very aspirational, as Mr. Renaud has said. There's something that people say a lot in a lot of these talks, which I think that is important, but something that we have to go beyond with these two things, and it's a very important thing to note, is how to make it
implement it, how to make it practical, and how to make young people like me who grow up learning about these things in school actually be able to, after we finish school or even as we're learning, as we're growing up, to be able to use them in our daily lives. Because I see that the similarity between these two is that, of course, they're very good and they basically paint a picture of our world in the future that I want to happen. But we need to really make it happen because it's not something that is easily approachable as someone growing up. As a youth, it's something that is still a little bit hard to touch. It's not that tangible yet, but I think that we need to work together. They have to be implemented together hand in hand with different sectors, of course, so that both of these agendas can be implemented and can be achieved. You feel that the young people of Thailand today are more aware of the issue than before, say 5 to 10 years ago? My personal feeling is that young people of Thailand, at least today, are more concerned about the environment, are more concerned about equity, equality, equal treatment, and justice. Are all these qualities or these principles related to what we are talking about, sustainability? I would completely agree that young people are already more aware of these issues, and they're definitely related to the SDGs and also SEP, because the UN itself has been promoting the SDGs a lot. As we can see, even in this Sustainability Expo, there are so many youth who have come here today. I've seen a lot of students, both at the high school level or at the university level, coming to these expos. But the question now becomes with these youth is that how can they be engaged? How can they be involved not only in the conversation but also in the implementation, in the monitoring of these solutions? How can we as youth use our power, not only our voice, to help Thailand and help our world move forward into implementing the SEP or the SDGs? Because of course, we want to be involved, and this is our future that we're talking about. We don't just want to sit and wait for other people to give us the opportunity, but we're here today because we want to learn and we want to be able to be a part of helping making our world a better place. Well, can you tell the government and the private sector what they should do to make it more, as you said, tangible? What does the government, what does the private sector have to do? Not only creating awareness, but really making it, part of the daily life. You can touch it, you can feel it. As you said, it has to get implemented. How do they do it? Honestly, this is a very complicated question, and I think that there are many layers to this because there's not only one way for you to solve climate change or one way for you to solve inequality. So I think that the private sector and the governments have to work together, and I think that this is a very important thing, that collaboration really is the key for you because in order for you to solve any of these problems, to achieve sustainability, it can't just be one actor. And I think that us being here, having different perspectives is a key for us to basically show that we need different people to talk about these issues as the first step. But secondly, we have to have our different ideas as to how we can solve these issues. And I think that it comes from many forms. For example, of course, education is a very good step for us to allow and give power to everyone so that they can grow up and be able to implement these solutions that they see. And also another thing is localizing these issues. As Mr. Reno has said, if you localize the SDGs or if you focus on different communities that are experiencing different things, that way you can specifically solve the issues that people are experiencing, not just talking about on a global scale, but really tackling those specific pain points. And I think that that will really help make the issue more tangible for people to see that it's not just something, not a word that you can throw around in these conferences, but it's something that they see that relates to their daily life. But of course, it's not something that can just be done in the blink of an eye or overnight. So we really need to work together, and
we are moving into that step, but the question is if we're moving fast enough or if the action is aggressive enough. Yes. Are the government and the private sector and the young people working together enough now? Right now, honestly, not enough because Not enough. What yes. has to be done? What more has to be done? Well, speaking from my own experience, Yes. I feel that a lot of the times I've been invited to these talks, I've been invited to give my views, but we have to go beyond that because it's not just presenting my perspective, but it's also how I can help in these solutions. Because right now, the global talk, as a lot of youth, we've been saying that we don't really just want to be here, but we also want to go beyond. We need to be involved in the implementation of the solutions, in the follow-up, so that we can see all of the actions. For example, if I give a certain recommendation today, in the future, in a few months, I would like to see how it goes on and what progress has been made. So we still need to have this connection, this partnership that has to be strengthened. And I think that this will really help with other issues as well, including like the generation gap that we see in today. Yes. คุณต้องใจ you are the director organizing this conference. Very impressive, huge, big, the biggest so far. I've been to the first and the second one. This one is really big. Now, from your perspective, is this kind of conference the answer to the question that we have raised so far? Right. I would say it's part of the answer, but it's not the answer, right? I think the venue like this is where people actually meet and connect, share their experiences, share their knowledge, but it's only just a few days, right? So I think what we would like to happen is that people talk to each other, make connection, learn from each other, and actually continue to converse and continue to act together, right? I think beyond this expo itself, we have so many different initiatives that we are doing with a lot of our partner organizations, things that Kun Thapana mentioned earlier about Thailand Supply Chain Network, that we work with so many suppliers of Thai beverage as well as our partners to actually do things together, right? Collaborate on projects. We also do things with startups and youth, right? To really help them, groom them to understand and also to be able to execute these actions, right? So it's not about talks, and I think we see a lot of talks, but we also need to see actions. And I was told to actually continue this effort, not only during this week, but it should be something that we continue to have the project together with our partners going through the year into the next year. And each year we will come back to actually see how things have been done. So it's all about action. It's the decade of action. Talk is only part of it. We need to talk. We need to communicate in order to collaborate, but it's not enough. This event is a great collaboration of the private sector, as I can see. Do you find that the government part is also involved in it? And how do you bring the government in? And also the young people and the other sectors of society? Right. I think the thing that is quite different from without expo compared to some other expos is that we put the consumer in the center. As Kun Thapana mentioned in his opening speech, we call this concept B to C to B, right? The first B is about the organizations and the business organizations that actually know and realize the importance of sustainability, right? These are the leaders, right? But it's not enough. We need to reach out to consumers, and that's why C is in the middle. Why do we need to reach out to consumer? Because sometimes when we do take initiatives on sustainability, there is some cost to it, right? And unless the consumers actually understand and value these initiatives, they would not care and they would not give the value to the products and the services that are good to the society and the environment. And that's why we need to focus on the consumer as a center.
And then we hope that by having the consumers with us, we can bring along other businesses, right, and other organizations that may not right now realize yet the importance of sustainability. So as a whole, we form the ecosystem that is larger. And that's why this expo does not only have talks. We have playgrounds downstairs to attract elementary school kids, right, to understand what they can do. So it's not only about learning, but what they can do themselves to actually contribute to better environment. We have the marketplace for the consumer who may be interested about innovation that are good for the society and for the environment. And we also have the food festival because we believe that food is very close to everyone. Everyone has to eat, right? And food actually create a lot of waste, right? So if we can manage the food from the raw material all the way to the waste properly, we can actually help the world, and we want to use that as a tool to communicate to everyone that they themselves, everyone can actually act, right? Just by consuming responsibly. I think that's one goal, right, in UN SDG about responsible consumption. So to your question actually about whether we can bring the government with us, yes, we actually have a lot of government organizations with us today in the expo, right? So in SWTC นะคะ or PWC, a lot of organizations, including Ministry of Interior, right, are here with us because in fact everyone had been doing a lot of work on this topic. So we hope that the venue like this can be the place where everyone can bring their work on the same topic to show to everyone else and share and collaborate. Thank you. คุณดิปนัดดา the แม่ฟ้าหลวง Foundation has been actively involved in the SEP philosophy and also UN SDG as well. What are some of the good stories you want to tell us, and what are some of the challenges? What still has to be done? I think that in the last couple of years, we put climate issue as one of the most important agenda of the foundation because we believe that climate issue basically trickle down a whole lot of other problems that we have seen, not only in Thailand but also globally. What we're trying to do now is trying to redefine the way we do businesses in a way that reduce our footprint in terms of carbon footprint, reduce usage of raw material, reduce usage of energy. So we have moved more towards that kind of business that is more environmental friendly, that are greener. And at the same time, we're trying to enhance our impact towards communities. Again, how can we use our business, the business of Doi Tung or the foundation as platform to grow communities, to strengthen communities. Now, some of the example would be in 2000 and started in 2012, 2013, Doi Tung moved more towards addressing the issue of waste. And in 2018, we became zero waste to landfill for the entire Doi Tung project. But that is not enough. So we started in 2019, declare that by 2024, we as a Doi Tung community, the entire 150 square kilometers spanning across 27 villages will become zero waste to landfill. Wow. And we are very happy to say that in 2023, Doi Tung, next year, Doi Tung as an entire area will become zero waste to landfill. Of that, we would only burn about 15% of the waste, which means that 85% of the waste would be put back in to the recycle process. We have made some initiative towards reducing our energy footprint. We are now at 5% renewable. Our goal in the next year is to move to 8% renewable. We're now also recycling our water. We're at 6% at the moment. Our goal is to move to 9%. And we are working now with the newly
established Community Forestry Act. We're now moving and working directly with corporates in terms of trying to utilize the needs for carbon credits in enhancing the community. As you are very, very aware that a lot of the problem of deforestation in Thailand nowadays is because of slash and burn farming, it's because of monoculture farming, and the income itself is not that big when we look at it in terms of revenue per rai. So our what we have done is we have changed and we have transformed farmers from earning income through cultivation, through shifting cultivation, through deforestation, to protecting the forest through this Community Forestry Act. And now we're now growing. Hopefully we'll be able to get to 200,000 rai by the end of next year. At the same time, we are using Doi Dung as platform to also enhance strength of the community. We got a lot of support from different companies in terms of doing handicraft products, gift sets, and things. And then we send our team to work directly with the communities, invest in basic processing equipments. And do you get good cooperation from the local communities? We have a lot of communities that are lining up to work with us, and we're now engaging corporate sectors that wanted to create more impact through the ESG, THSI declaration and so on to ensure that their businesses actually contribute towards greener Thailand or enhance, strengthen communities and so on. I think this is the direction that the foundation wanted to move forward. And we also believe that we have a lot of knowledge in terms of sustainable development, having done this for the last 50 years, that we're now ready to work with different corporates, different companies to try to enhance their goals, their visions of creating a more sustainable company, more sustainable entities. You know, we have a lot of the companies that we are working with that are here today at this event as well. What are some of the challenges you have yet to overcome? I think the challenge is as Aim has said, I think it's the speed, the rate of acceptance. That I think that we are a bit slow. If we're looking at the issue of the ice melting, you know that we're still doing more harm than we're doing good. And I think that now is the time where a lot of corporate companies are in discussions among within itself and amongst other in terms of how to land on the first step in order to make the second and the third step. And I think this will take a little bit of time. But again, I think that the role now is to disseminate knowledge to different companies and to really share with them that sustainable development practices is not difficult. It just takes a little bit of realignment. And I think we need to rewire the way we think, that it cannot be about profit first, but it has to be about planet first, because without the planet, there will be no profits. So it's still work in progress. Yes. Reno, as a UN representative here and with your experience in Thailand, tell us frankly the challenges that Thailand has been facing and have yet to overcome. I like when you say, and don't be kreng chai. You know the word. No, I like when you say frankly, because I don't think I can do anything else but to be frank. The challenge that Thailand is facing is the same challenge that every single country in the world is facing, is walk the talk. So we are not unique. You're not unique. Sorry to disappoint, but you're not. It's really, the challenge is really to walk the talk. So many examples around us. Countries all gather in Glasgow and, try to save the Paris Agreement and show commitment to the targets, and we applaud because, most of the countries, if not all, now have this 2050, 2065. But what is the reality? The reality is that we spend so much more money on fuel subsidies than on investment in the renewable sector. That's a reality. Right? So there's a political side of statements and good declarations that are encouraging and
as we heard, needed, right? But as long as it doesn't translate in all kinds of levels into very concrete policy decisions that will disrupt, and I'm grateful for Dr. Sumet's mention of that word, disruption, because we just have to accept, there's no other option, that our lives, the way we know it, is disrupted, and therefore there's no other solution but to disrupt the way we live. And that's the very, very difficult part. Because yes, we can look at government, businesses as entities, but when we bring it to ourselves as individuals, this is where the difference is going to be made. Food waste. Buffet in the tourism industry in the southern beaches of Thailand. You know, abominable. Right? And so we hear wonderful experiences like Doi Tung, right? It's a question of upscaling this and making this the example to follow. Right? And there's no reason. So if the community can make it, right, then everybody can make it. But we have to come to grip with the fact that we will not be able to consume the same way. We have to really, of course, hope that technology, innovation, you know, will help us find, and I think it's partly very true in the production side. But on the consumption side, it just won't happen. We have to accept as individuals on this planet that we all have not only a responsibility in the situation that is happening to us, but also in the solutions. So every action counts. And it's, I know, very understandable from a humane perspective that, you know, when we open the news in the morning, it's so overwhelming with negative information, right? We are about to come out, you know, knock on wood, I hope it's wood, of COVID-19, right? And then we have a conflict in Ukraine. Everybody initially thinks, oh, it's far, it's not going to affect us. But then, you know, we go to the grocery store and we realize inflation is happening, and there's a direct link between the two, right? So the whole world, the whole supply chain is affected by one conflict. And you know, it feels like we're just going from one crisis to another. So of course it is overwhelming, and it's just easy and maybe too comfortable to say, what is my personal action going to change? Well, it will. And it has to. Because I'm sorry to say that, don't see any other way for us. And speed is absolutely critical. Because right now we're going to hit the wall very, very quickly. And as we've said, as the UN, this is about our own existence, our survival on this planet. Every year we have seen this moment, right, when our production of the way that natural resources are being regenerated, right, and how we need to use them for our production, that cutoff date goes up and up and up. It comes closer and closer to January, right? So very soon we'll be in a situation where we're just, you know, borrowing, right? And the same is true in many ways that we consume and overconsume, and this whole, you know, fantasy of having 56 credit cards and go into minus 15 shopping malls on the weekend to feel good and to compensate for the hard work we've done. You know, this model of consumption, of quantitative versus qualitative, it has to be disrupted. So your message is time is running out. We are living on borrowed time, right? What about the young person like Aminta? How do you react to his very passionate? Passionate. Well, it's passionate extremely plea. Encouraging. Yes. Right? It's extremely encouraging. Your generation is going to pass this word on to Aminta's generation. So what do you say to that? Sorry. I say sorry to Kun Aim and all her fellow I like Aminta's reaction citizens. to that. What's your reaction, Aminta? My reaction is to basically support that, because it's undeniable that time really is running out and we can't wait any longer. But I think another challenge, if I may, that I would like to raise is that of disparity, because I think that a lot of people oftentimes
we might overlook this issue because disparity that I'm talking about, especially in terms of youth, is not only in terms of socio-economic factors, but also the ability for us to be engaged, the ability for us to be here on this stage or to come to these expos. The thing is, a lot of youth really want to be involved in these issues. They are seeing that this is the decade of action. We really need to be involved. But the thing is, some people in different contexts don't have the ability to do so, whether it be because of their social standing or because of the lack of opportunities. And I think that we need to recognize as people here in this room that different words mean different things in different contexts to different people. For example, me being here as a youth, I'm skipping my final exams for this, but in other experiences for other youth, they cannot even imagine, even on a global scale, to strike or go to Fridays for Future climate protests because they don't even have access to education in the first place. These people in countries where they aren't even able to access these basic human rights don't have the privilege to think of fighting for our future because they're still fighting for the present today. They can't worry about what is going to happen in the future because they don't even know if they're going to have something to eat at the end of the day. And I think that this is something that I really want all of us to recognize, that it's not only just working for the future, but it's also working for the present to solve the issues that we're seeing here today. And it's oftentimes things that we don't really think about because we're already in a very privileged place, if I can say that. And I think that this is something that I would like to raise more awareness to everyone who's standing here. Yeah. So we have to work. We have to work on the present before we talk about the future, because you don't see the present as a very good present, right? Well, yes. I think that we have to recognize like there's a gray area between being like pessimistic, saying that the present is not good, but also recognizing like how much progress has been made, how much we've done already in advancing like human rights and also different inequality issues. Of course, it's not perfect, but still we're moving forward to a better world. Yeah. Thank you. Kun Tongchai, you have last word here. We have a few minutes left. What is your message, Kun Tongchai, to the audience here about what we are trying to do on sustainability? I'd say I believe in the humankind. I believe that if we really work on it, we can face any challenge. We can adapt to anything, but we have to work on it. And I think the key word is actually about continuity, right? We can't just have collaboration when we want to, right? We need to continue and act in a continuous way and make progress, and despite all the challenges and the different priorities, right? We have seen COVID as one disruption, right? One challenge that we had to perhaps change our priorities for a while. But now that it's kind of somewhat under control, we have to continue and come back, right? So I do believe in humankind. Well, on that note, I'd like to bring this session to a conclusion. Please give a big hand to our great panelists. Thank you very much for your attention. Thank you. Thank you very much once again, ladies and gentlemen. A big round of applause, please. For our panelists, หม่อมหลวงดิษฐ์ปนัดดา ดิษฐกุล Mr. Reynard Meyer คุณต้องใจ ธนชานันท์ คุณอมินตา เพิ่มพูนวิวัฒน์ and also our moderator, คุณสุทธิชัยยุน Thank you so much for sharing your perspectives with us on sustainable development, and we are very certain with collective joint efforts we can actually help push the agenda forward. Sustainability Expo is perhaps one important driver. It's an impactful platform on sustainability in the region, and it can help foster developments into actions, ladies and gentlemen, raise awareness amongst the general public, people from all walks of life, in order to help drive sustainability and, of course, to change for a balanced and a better world.
เอาละค่ะเราก็ได้ฟังมุมมองของแพน e ลิสต์ทุกท่านนะคะที่ก็ได้มาให้ความรู้ในเรื่องของการสร้างความยั่งยืนนะคะกระตุ้นให้เกิดความตระหนักแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้ขับเคลื่อนในเรื่องของความยั่งยืนไปด้วยกันนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีจะเห็นได้ว่าจากจุดเริ่มต้นเล็กๆนะคะในความยั่งยืนเราสามารถที่จะขยายออกไปสู่สังคมสู่คนรอบข้างนะคะไปสู่องค์กรต่างๆไม่เพียงแต่ในประเทศแต่ยังรวมไปถึงต่างประเทศด้วยนะคะก็จะถือว่าเป็นพลังสำคัญอย่างมากในการขับเคลื่อนนะคะเพื่อที่เราจะได้สร้างพัฒนาความยั่งยืนแบบองค์รวมไปทั่วโลกนะคะซึ่งก็สอดคล้องไปกับแนวคิดของการจัดงานนั่นก็คือพอเพียงยั่งยืนเพื่อโลกแล้วก็แนวคิดในการขับเคลื่อน SX 2022นั่นก็คือ Good Balance Better World สมดุลที่ดีเพื่อโลกที่ดีกว่าค่ะเอาละค่ะในช่วงต่อไปนะคะเราก็มีสารจากทาง UNESCAP And today, ladies and gentlemen, we are very honored to have a message from Ms. Armida Salcia Alish-Jabana, UNESCAP Executive Secretary, who will give us an appreciation speech. So without further ado, here we go. Distinguished guests, ladies and gentlemen, Sawadika. It is my pleasure to be part of Thailand's Sustainability Expo 2022. The theme of this year's Expo, Sufficiency for Sustainability, lies at the heart of recovering fully from COVID-19 pandemic and the achievement of the 2030 Agenda for Sustainable Development. The world is slowly healing from the devastating effects of the pandemic and adapting to a new way of living. Countries are also still reeling from the impact of climate change and the ongoing geopolitical tension across the world. It is imperative to address the interconnectedness of pressing global challenges and to strive for a better tomorrow where no one is left behind. Promoting and sharing best practices and engaging in events like this are essential if we are to realize a vision for a sustainable and stronger recovery. Ladies and gentlemen, we are nearing the halfway mark in a decade of action for SDGs. To deliver impactful initiatives in this time of crisis, investment must be made in people or people-centered and in building resilience as well as in accelerating digital transformation. Governments alone cannot successfully implement the 2030 Agenda. It must be a whole of government, whole of society approach. It must work and leverage the private sector, work with the many international and domestic companies present here today. To advance economic opportunities, the priority of firstly investing in people must involve building women's economic empowerment. With many low-income women often left behind, women economic empowerment will be very critical for achieving the SDGs. Secondly, the socio-economic impact of the pandemic have been devastating on already vulnerable micro, small, and medium-sized enterprises. There must be enhanced support to MSMEs in their value chain by providing market access, developing their skills, and facilitating access to finance. Third, the widening digital divide between and within countries will require building digital literacy and skills and scaling up digital innovations across the sectors. Ladies and gentlemen, we stand ready to support all stakeholders in Thailand in regaining the momentum of SDGs and in achieving a strong and sustainable recovery. Thank you very much. Khop kun ka. A big hand, please, ladies and gentlemen, for UNESCAP Executive Secretary Ms. Armida Salcia Alish-Jabana. We can certainly achieve sustainability through the joint collaboration of individuals and corporations at the local and also global level. เอาล่ะค่ะทุกท่านคะในช่วงต่อไปก็จะมีอีกหนึ่งช่วงความสำคัญของการจัดงานในครั้งนี้ถ้าหากเราพูดถึงความยั่งยืนหลายท่านก็อาจจะให้ความสำคัญในมิติต่างๆนะคะแต่สำหรับงาน SX 2022 Sustainability Expo เราให้ความสำคัญกับการลงมือทำจริงนะคะเพื่อ
พื่อผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมในแง่ของการสร้างความยั่งยืนแล้วก็มีความต่อเนื่องจึงจัดให้มีการมอบรางวัล SX Shaper Award ขึ้นตั้งแต่การจัดงานครั้งแรกก็คือในปี 2020 ซึ่งในปี 2020 นะคะเราก็ได้มีการมอบรางวัล Shaper Award ให้กับคุณตูน Body Slam สำหรับโครงการ9 คนละ 9 เชื่อว่าหลายท่านก็คงจำโครงการนี้ได้ดีนะคะเพราะว่าเป็นโครงการซึ่งสามารถระดมทุนได้ถึง 1,300 ล้านบาทให้กับโรงพยาบาลทั่วประเทศต่อมานะคะในปี 2021 คณะผู้จัดงานก็ได้มอบรางวัล Shaper Award นั้นให้กับดร.ธรธรรมรงนาวสวัสดิ์ซึ่งก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสิ่งแวดล้อมทางทะเลนะคะท่านก็ได้สร้างการรับรู้ awareness ค่ะผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนโยบายด้านสิ่งแวดล้อมมาเป็นเวลากว่า 20 ปีด้วยกันนะคะแล้วก็ในปีนี้เราจะมาติดตามกันนะคะว่าใครผู้ใดกลุ่มไหนจะได้รับรางวัล SX Shaper ประจำปี 2022 Ladies and gentlemen, the organizing committee of Sustainability Expo gives the most importance to concrete and continued actions to create tangible impacts. Since the first year of organizing Sustainability Expo, we have arranged an award that is XS Shaper Award to honor individuals who have made exceptional, outstanding contributions in creating a sustainable society, dedicating their lives to create tangible, long-lasting results in sustainability. And in just a few moments from now, we'll find out who's the winner. ในปีนี้คณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิของ SX Shaper Award ก็ได้ทำการคัดเลือกกันอย่างเข้มข้นเลยนะคะและผลงานจากกลุ่มคนที่ทุ่มเทเพื่อสร้างความยั่งยืนให้กับสังคมไทยที่จะได้รับรางวัลกันในปีนี้เชื่อว่าทุกท่านก็คงเห็นเป็นเอกฉันท์แน่นอนนะคะส่วนจะเป็นใครกลุ่มใดนั้นเราไปติดตามจากวิดีทัศน์ชุดนี้กันเลยค่ะเชิญชมค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ Hero SX Shaper Award 2022 อสม.อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านทั่วประเทศนั่นเองนะคะ and the winner ladies and gentlemen is Village Health Volunteers across Thailand และเพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณนะคะให้กับเหล่าอาสาสมัครทั่วประเทศคณะจัดงาน SX 2022 ก็ได้มีการมอบเงินรางวัลให้กับอสม.ดีเด่นระดับประเทศจำนวน17ท่านจาก12สาขาเป็นจำนวนท่านละ 30,000 บาทรวมเป็นเงินทั้งสิ้น 510,000 บาทนั่นเองนะคะขอเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจด้วยนะคะและที่สำคัญเลยวันนี้เราได้รับเกียรติจากนายแพทย์ทะเรศ กฤษณัย ระวิวงศ์อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพซึ่งท่านก็จะเป็นตัวแทนรับรางวัล SX Shaper Award 2022 ให้กับอสม.ทั่วประเทศนะคะเรียนเชิญค่ะและขอกราบเรียนเชิญท่านดร.สุเมธ ตันติเวชกุลกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาเป็นผู้มอบรางวัลบนเวทีด้วยนะคะและในโอกาสเดียวกันดิฉันขอเรียนเชิญผู้ก่อตั้งงานมหกรรม Sustainability Expo SX 2022 ขึ้นมาบนเวทีนะคะเพื่อแสดงความยินดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะขอเรียนเชิญคุณถาปนศิริวัฒนภักดีค่ะท่านกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนนะคะกราบเรียนเชิญคุณธนวงศ์อารีรัชกุลท่าน CEO และกรรมการผู้จัดการใหญ่ของบริษัท SCG Chemical เรียนเชิญนะคะขอเรียนเชิญคุณธัญวัฒน์เกษมสุวรรณท่านผู้อำนวยการศูนย์นวัตกรรมบริษัทไทยยูเนียนกรุ๊ปจำกัดมหาชน
ท่านดร.สาวนิชบุญญาสุวัฒน์โกศลพิสิทธิ์กุลนะคะจากบริษัท PTT Global Chemical จำกัดเรียนเชิญค่ะคุณปนช สิริวัฒนภักดีประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัท Frasers Property Limited นะคะขอเรียนเชิญนะคะเราก็จะมอบรางวัลนี้นะคะให้กับตัวแทนของอสม.ค่ะซึ่งท่านก็คือท่านอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพท่านนายแพทย์ทเรศ กฤษณัย รวิวงศ์นะคะเป็นตัวแทนรับรางวัล SX Shaper Award 2022 ให้กับอสม.นั่นเองนะคะเรียนเชิญนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆนะคะ Ladies and gentlemen, collecting the award is Director General of the Department of Health Service Support for Osmo or the Village Health Volunteers, the hallmark of primary health care during the past few years. It certainly exemplifies the concept of community participation, and of course, they are invaluable health resource bringing essential health care to the people. Congratulations ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะก็ถือว่าได้มาร่วม launching forward ก้าวไปข้างหน้าไปด้วยกันอย่าเพิ่งไปไหนนะคะทุกท่านคะช่วงนี้ให้ท่านสื่อมวลชนได้บันทึกภาพกันก่อนนะคะเรามีผู้ที่จะขึ้นมาร่วมบันทึกภาพนะคะในงานวันนี้พิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการนะคะ and next ladies and gentlemen is a picture opportunity. May I call upon the ambassadors, your excellencies, please kindly join us on the stage for a picture moment, and also our VVIPs joining us today. Please kindly join us for a picture moment. ขอเรียนเชิญนะคะท่าน VVIP นะคะท่านคณะทูตานุทูตนะคะแขกผู้มีเกียรติของเราให้เกียรติขึ้นมาร่วมบันทึกภาพบนเวทีแห่งนี้ด้วยนะคะกราบเรียนเชิญค่ะก็ถือว่าเป็นการเปิดงานอย่างยิ่งใหญ่นะคะของ Sustainability Expo 2022 นะคะเราก็ได้รับฟังแนวทางจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกำลังใจนะคะจากหน่วยงานต่างๆที่จะมาร่วมกันขับเคลื่อนให้พัฒนาสู่ความยั่งยืนนะคะกราบเรียนเชิญเลยนะคะเราก็เรียกได้ว่าดำเนินมาถึงช่วงท้ายของการจัดงานนะคะอีกสักครู่ทุกท่านก็จะได้มีโอกาสไปชมเทคโนโลยีนวัตกรรมต่างๆที่มีความสร้างสรรค์นะคะซึ่งก็จะสามารถช่วยกันสร้างความยั่งยืนลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในระยะยาวได้อีกด้วยนะคะก็เดี๋ยวไปชมกันได้นะคะที่ฮ2ฮ3ฮ4คุณถาปณะ สิริวัฒนภักดีนะคะท่านประธานอำนวยการ Sustainability Expo 2022 นั้นก็จะเป็นผู้ให้เกียรตินำชมนั่นเองนะคะเอาละค่ะในช่วงนี้ก็ขอเรียนเชิญให้ท่านผู้บริหารนะคะท่านคณะทูตานุทูตแขกผู้มีเกียรติของเรานะคะได้ร่วมบันทึกภาพกันก่อนนะคะสำหรับพิธีเปิดงาน Sustainability Expo 2022 นะคะซึ่งก็เกิดขึ้นภายใต้แนวคิดสมดุลที่ดีเพื่อโลกที่ดีกว่า Good Balance Better World นะคะ Ladies and gentlemen, this brings us to almost the end of the official opening ceremony. We hope you've received inspiration from the knowledge, experiences shared today in order to drive us towards sustainable development, not only here in Thailand, but I think it's an ambition, it's something we should do across the world. And up next is an opportunity for you to have a look at some of the interesting technologies and innovation that can help drive sustainable development in halls 2, 3, and 4. The chairman of the organizing committee of SX 2022 will be actually taking you for a tour, I should say, for a visit to the exhibition site. So that's something not to be missed. ช่วงนี้ก็เรียนเชิญทุกท่านบันทึกภาพนะคะความยิ่งใหญ่ของการเปิดงานนะคะพร้อมกับเมื่อสักครู่ก็ได้แสดงความยินดีกันด้วยนะคะกับ Hero SX Shaper Award ประจำปีนี้อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านทั่วประเทศนั่นเองขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงเลยนะคะขอบพระคุณทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะเอาละค่ะในช่วงต่อไปอย่างที่เรียนนะคะเราก็มีเทคโนโลยีนวัตกรรมสร้างสรรค์รอทุกท่านอยู่นะคะที่ฮ2 3 และ 4เดี๋ยวท่านประธานอำนวยการ Sustainability Expo 2022 นะคะคุณถาปณะ สิริวัฒนภักดีก็จะพาทุกท่านไปร่วมชมนั่นเองค่ะเรียนเชิญเลยนะคะ That's it for the opening ceremony. Thank you so much, ladies and gentlemen, for joining us at the opening session. And as mentioned, we have a visit to the exhibition itself. Kun Thapana Siriwathanaphakdi, the chairman of the organizing committee, will be leading the tour
So please kindly join us to check out some of the latest state-of-the-art technologies and innovation. เอาละค่ะก็ในนามของคณะผู้จัดขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะสวัสดีค่ะ